бүгүнкү күнгө чейин суктанабыз, таазим кылабыз. Эстекем өзү улуу залкарлардан калган таберик болгон, алым кулду, калык, досмон кулду баарын тирүүдөй кылып алып жүргөн, алардын койнунда жатып чоңоюп, алардын өрнөгүн алып калгандыктан көз өткөнчө ошолорду даңазлап жүрүп өттү. Ар бир залкарды эстегенде Алыкем, Мосокем, Какем деген ким эле, булбулдардын бири эле, отурган жери гүл эле, күнү деле күн эле, түнү деле күн эле деп эскерчеле. Ошол сабы мен дайым кулагымда калыптыр. Ар бир акынды эскергенде ушул саптарды сөзсүз кошчу эле. Чын айтканда Эстекемдин турган жери гүл болчу, ал күн түн дебей элибиздин булбулдай тамчыган ырдын пири болчу. Мына бүгүн арба ыраазы болсун, эстер эли, артында калган мына шакирттери, биздин акындык жолду уланткан акындарыбыз айтышкырып отурат. Мына Айтыш коомдук фондунун түзүлгөндүгүнө 20 жыл деп атабыз. Мына Садык Шернияз агабыз улуу баштаган демилге мына уланып, бир кезде 4 эле акыныбыз ушу элдин сыймыгы болсо мына катары көбөйүп, алардын алды эл артист, эмгек сиңирген артист болуп мына мыкты акындарыбыздын муун өсүп чыкты. Ошол мектептин башында Эстебес Турсуналиев, Туганбай Абдиев, Ашырал Айталиев, Замирбек Үсөнбаев агаларыбыз турду. Ошондо Эстекем өзүнүн шакирттерине өрнөгүн калтырып, үлгүсүн калтырып кетти. Бүгүн үлгүнү ушу сахнадан көрөлү, акындарыбызга Кудай буларга талантына талант кошуп, оозуна сөз берип, Эстекемдин наркын ушул сахнада көргөзсүн. Калыстарыбызга калыстык каалайлы, сиздерге болсо жагымдуу айтыш көрүүнү каалайлы. Бар болуңуздар. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Келиңиздер. Өткөндөрүн эстеген өскөндүктүн белгиси, өткөндөрүн жектеген өчкөндүктүн белгиси деген кыргызда жакшы сөз бар. Өткөндөрдү эстемейин тирүүлөрдүн баркы болбойт. Демекчи, биз бүгүн ушундай залкарларыбызды эстеп, жалпы эл алдында анын талантын, ал улуу залкардын залкарлыгын, көчүн улап, сөзүн курап, ырын ырдап келаткан акындар менен биргеликте өткөрөлү деп турабыз. Эмесе, айтышыбызды баштайбыз. Акындарга кол чаап коюңуздар. Биринчи жүктүн акындары дароо Калса, Мамбет Токто, Мамбет Орозо жана Турат Жумаев. Биринчи айламга мынакей азыр жарым финал 15 мүнөттөн убакыт берилет. Кенен ырдаңыздар. Эстекемдин устаты, алым кулатан оолун алдыңарга салайын. Ак бата берем деп келген, акындыгын текшерген, аталар аман сыңарбы, маңдайынан кут тамган, дейиштин жыты жыттанган, апалар аман сыңарбы, намысы болдум бербеген, эл үчүн иштеп тендеген, байгелер аман сыңарбы, келин аралдай берилген да келини мыкты берилген, жеңелер аман сыңарбы, оюндан башка билбеген, ойлонуп күн-түн жүрбөгөн, бөбөктөр аман сыңарбы, амандаштым агайын, анда мен бөлөк чабайын, эсендештим агайын, эми мен сага карайын, ага канча аттан калайын, антан айтышты ачык деп жарыялайын. Ey böyle, barakayla, osunda yeniden oturumuzlar. El bilet aytpasak dile da, Estekemdin kandayın, kay jerge barsam uşinte, jarkıtçun ele mangdayın, tağlayın eldin astında, tapıldatçı tangdayın, algaç Estekem ırdap ketçele, elimdin surap danjayın, elimdin surap maldayın, birinci çıktım dep kaygırbayım, kay jerge barsam Estekem sebebi birinci oldum ardayın.
berele aytışka gelgen gezinde cançışış gerek sebebi sen bugün aytar sözümsün görgөнгө mıktı gözümsün estekem jolum bulangan eriten kübüngө göçümsün Kıtaydan gelip tursam da akınlardan gözürsün enemiz bölök bolsa da aradayım ömürdüm mindip emişken oşol sen menin bugünkü emcekteşimsin Caninim, uktap jatsan uktaganga tünüm bol, uygundum açsam günüm bol, erigitip eldi süyündü, estekemdey bilim bol, jarkıldap durgan janımda, jandan açkan gülüm bol. Düynögö, dükөнгө çurkar inim gök, sen düynögö çurkar enim bol, nampanga jumşar inin gök da sen, namusqa çurkar inim bol, jarmaga çurkar inim gök, sen jarışqa çurkar inim bol. Gel geten çıktı çurkarın, gel gelin geldi bugün bol. Halakam çağıp kanakaya kalka kalkın bata ver. Halamga çurkap kanakay açılıp gelsin bugün jol. İnisin ardayımda mahtoğlar Mahtabasan inisi bilesiler sahnada baya kesin taptoğlar Жақсылап мақтay бер байеке бай Көңілге жақсы сөздер сақтоғылар Ағынып ағын судай шарқырайсың Негisi tez akkan kıyan bilesin bat soğuk ateş Aytışımı sen жақшы bolup dursun Bul jaktan jakşılardı jolup dursun Aşı kendin oğluna bir salayın atamızda gelgen siyah bolup dursun Çapkanınar terbetkende akındın jüröktür ay soğuk dursun Birinci çıkıp bayke sahnaga birinci orun al ketimiz toluk mümkün Amansın bu naziyanın arıstanı Bağırsın buna natonun barısları Baskan jerin çirkin bular tüptüz kılbay get albagan Soğuk tursa tamırdan amıskanı Ben senin kandaşın elem bir gesteki Kıtaydan gelip kalgan alıstanı Alıstan gelsen dağı bulcakan 6 yıl oldu biraz Gelip durmun aytıştan bugün da jarışkanı Amansın kırgı sen mandayda bey Alakanday cerlerin taktırmagan ala toğdun bit bolgon namusları Başıyıp salam beriden kırgızıma Barsındı batır kırgızay tarıkları de Ağıtı aytışayın çiderimde Sıkırayın başımdan cügönümdü Beldi beken bulup geldim bulay kışka Andım ese bilegimdi türöyümbü Bunday gezek bir gelmek Filarmoniyada Toplu toyun tolkundagan jürögümdü Aşıken bestekemde avan salıp Tolkutsam dep geldim ben bul elimde Ürmeden dalildeyin ırıstuğucu Özümdün ayamazdan ay suyörümdü Havaktan alıp çıgıva joğuldun Hakikat çındık ayttan bir elinde Minde var kim aytıştın cıldızına aylanarlığın Kolda boşta otursan aray sürönümdün Eyvallah. Barakallah. Sürekli devam ediyor.
5. may enekemdin esinde kalgan eken. Bilesizler 5. may mıyzam günü sözümdün kaysıl jeri jalgan eken. Ben o şentip 5. may törölüpmün, bunu şentip çoğun tarih kalgan eken. Estekemdin tuğulgan günü töröymün dep, enekem atamdan mıyzam kavul algan eken. Yol estekemdey zalkardı göre almadım, balandım başımları çoğarman eken. Estekemdine yenesin öçülgöstün, yeni yık murasların canla bötödü. Eyvallah. Aytışkon çıkardı elimdegen jigitlerdi. Baygaldın akınları bu sahnadan al turgayak tulpağın minip geldi. Tabuşul aytışkon çıkardıgan elimde büyüp жатқан gülüktörді. Sanmindegen sandagan sayasatçılar kılan albagandı. Sadık şer özü жалгыз turup geldi. Aytışkon bolgon üçün bilesizler, Kıtaydan da bizdey baldar cılıp geldi. Elimden aytışkon bolgon üçün eçendegen jaş baldar ay çıkıp geldi. 30 yıl mamleket kılan albagandı. 20 yıl boyu aytışkon kılıp geldi. Koy turap koy kedandaysın çıgan bala. Sen bugün Manasta'da Kur'an'da da. Boğurum dep bir boğuruna bastın rast. Orşok koy Kıtay'dan geldin dep Çılanga'da. Havayda aytış basan bulmam betin bilesin başına da çıkar bala. Jengidip kalındayke bugün mümkün. Jengildik bermese gel Kuday'gana. Utulup kalçun aytıştan inim men emesmin darman yok. Estekimdin estesen көңүлдө sözün kalgan yok. Alıp ket inim baygene, oşol sen jengip ketsen arman yok. Alemin estekimdin ırları, çağıldı dalay tojargan. Boğun aşıkimdin ırların aralap dalay jojargan. Kançalagan ırdasa, mampetim ırdı tozalgan. Almaday gezden men dagay, estekimdin gereme, toşol ırlar menen uzangan. Eyvallah. Misalımın da yeri var, çekkenim uzun boyumdan, jetmegim düşpü kolumdan, çekinen çığa gerek mi, çeştüğün aral kolumdan, yengeygen kara balanın, edemdin kalbay sonundan, elçiti babamı da tartan, el bolso peşon çoğuldan, ansızdan apam kaldırvay, taret ismi cebir boyumdan, degenirin atamdın, derime ölür kut bergen, al gelip apam kuğuzçu, atap gelip anı bütçerden, ağırların kuttanla, ayan gürgün, düş gürgün, hakındı tabet gelip, aytışka mitlip tuş gelgen. Ar biri savun atamdın benim, hakındığım anıp bergen, ırım atamdın beni, ırçadığıma aşıp bergen. Eyvallah. Alemin başına Kuday berse gel, bettegen geçet beskin. 5. mayda tuğulgan